Ya no hay más. Esto es arte elegante en los barrios más bajos de nuestra ciudad. ¿Más? Hoy mataron a Landy, duro en la calle, un nene con candy. Si quieres un cambio, cambia tú mismo, como decía Gandhi. Quiero escribir la libreta como la hacía la bella Violeta. No la cuidaron en Chile, ahora reconocida por todo el planeta.